Alles Geschmacksach, wie gesagt, Pulled Pork kann ma ganz einfach mache. Keine Angst, meine Leit. Ganz einfach, mit dem en Gasgrill auf glienster Hitz eistellen, dann hammer im Garraum ungefähr 110 bis 130 Grad. Unten dun mer e Pfandl nei und oben drauf e Gitter, damit das Fett sauber in das Pfandl neitropft. Da dun mer e bissl Wasser nei und fertig. Ganz dünne Scheiberl Buchenholz herschneiden und dann abbreche, damit mer das Röstaroma später kriegen. Die abbrochene Chipserl, die dun mer mit em Whisky oder Cognac oder mit em Jack Daniels, jeder wie er's mag, alles Geschmacksach, wie gesagt, eintunken und dann legen mer's mit der Alufolie direkt auf den Brenner. Somit wird das e bissl rauchig und mir kriegen die Röstaromen. Das Fleisch selber sind 3 Kilo und is mit mittelscharfem Senf eingelegt. Und das Grip und das Gewürz außenrum, das kann jeder mache, wie er meint. Geschmacksach. Nach 2,5 Stunden schaut's schon ungefähr so aus. Später schaut's schon so aus. Unten e bissl Wasser nei, dass das Fett net direkt anbrennt. Gibt e gute Sauce, kann ma später aufgießen. Und genau bei 92 Grad, nach 18 Stunden, hammer's endlich geschafft. Dann lasst ma's noch e Stund ruhen und dann könne mer endlich porken. Dann könne mer mit Gabeln schön das Fleisch zerlegen. Butterzart. Und dann könne mer's als Burger genießen. Oder, wie gesagt, jeder wie er's mag, alles Geschmacksach.